السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيد السادات وعلى آله وصحبه أهل الفضائل والكرامات. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Para jamaah haji, khususne jamaah haji siq lekan Mamben, rahimakumullah wa hafizakumullah. Sepertama-tama tebareng-bareng bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala siq leq jelo ini tanggal 3 Zulhijjah menurut penanggalan Kerajaan Saudi Arabia, ite masih teicanin kesehatan, keafiatan, kesempatan, sehingga bu ite kumpul leq tempat siq mulie ini dalam rangka untuk mengulangi sedikit demi sedikit daripada manasikul hajj. Salawat dan salam tercurahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan anugerah beliaulah ite ini menjalankan syariat-syariat siq tewajibang ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah haji rahimakumullah, bahwa tanggal ini tanggal 3 bulan Zulhijjah, berarti sudah mendekati apa, yakni proses puncak haji. Nah, siq insya Allah puncak haji ini jatuh leq jelo Jumat. Nike kan jelo Sabtu. Nah, puncak haji ini jatuh leq jelo Jumat. Suatu keberuntungan leq ide pade selopuq, karena tahun ini istimewa. Leq saat jamaah tidak berdesak-desakan karena kuota yang sedikit, di saat itu pula ide mendapatkan keuntungan, kemuliaan menjalani proses ukuf dengan predikat haji akbar. Ya, kumbene apa tersebut aran haji akbar? Karena penggabungan dua hari besar, yakni hari Arafah dan hari Jumat. Nah, ya, apa tersebut ya aran haji akbar, penggabungan dua hari di satu tanggal, yakni leq tanggal 9 Zulhijjah. Ini perlu tesyukurin. 2 tahun tengenti ndeqne kunjung biang ite berangkat siq Allah Ta'ala, tiba-tiba begitu ite berangkat, langsung tebiang ite hadiah siq istimewa. Ngono. Nah, untung kerajaan Saudi berbeda dengan Indonesia. Dan Indonesia kan penanggalanne leq jelo Jumat, berarti tanggal 9-ne leq jelo Sabtu. Nah, laguq leq Saudi beda. Laguq ndeq tebau mempermasalahkan perbedaan karena masing-masing memiliki matla' berbeda. Panasne Saudi beda dengan panasne Indonesia. Dah. Nah, leq Indonesia musim dingin, leq Saudi musim panas. Sehingga hal inilah yang menyebabkan ada perselisihan, perbedaan penanggalan. Ndeq tebau istilahne ite ino nganggep Indonesia ndeqne becus. Ndeq tebau kan. Ngono. Karena apa? Terbitne bulan leq Indonesia lebih awal membantu penglihatan ru'yah leq Saudi karena ye akhiran. Ngono. Leq Indonesia wah jam 10, tene masih maghrib. Jam 10 leq Indonesia, tene masih maghrib. Sehingga ru'yah siq leq Indonesia bisa tertutup, belum terlihat hilalne, leq Saudi sudah tinggi. Ngono. Nah, sehingga perbedaan-perbedaan itulah yang menyebabkan ite ini harus memperbanyak mendalami ilmu-ilmu tentang hal ini, ate ndeq tesalaq dalam menafsirkan. Nah, para jamaah rahimakumullah, karena ite gen temu predikat haji akbar, maka tepersiapang dirite secara mateng. Dendeq ke telale, mentang-mentang ite wah leq Mekah, ndeq te ngulangin manasik te. Ya. Ndeq tuah baca buku siq bagian siq pemerintah. Terlena ite dengan ngisi koper te, kan? Nah, hal ini siq banyak leq jamaah yang belum bisa dipahami. Oh. Pemerintah balaq ye istirahat anu masjid, fokus untuk puncak haji, persiapang tenaga. Nah, laguq apa? Ndeq nang masjid, laguq peken nandang. Kan? Nah, untuk ngisi koper. Nah, inilah yang menyebabkan ite ini istilahnya kurang dalam memahami ilmu. Sedangkan firman Allah Ta'ala leq dalam Quran, apa bahasanya? "Walillahi 'alan nasi hajjul bait man istata'a ilaihi sabila." Allah Ta'ala inu deh nganjurang ite pade lalo aneng balene Masjidil Haram dengan harus memiliki kemampuan, man istata'a. Siq mbe siq tesebut aran man istata'a? Leq tene inu siq utame adalah istita'ah bil ilmi, dengan ilmu. Nah, lueq maran dirine istita'ah inu dengan malihi, dengan kekayaan. Ndaraq gawen te sugih, nen ndeq tetaoq mbe ye rukun tawaf, mbe rukun umrah, mbe rukun haji, mbe ye haramne, mbe ye makruhne. Ndaraq gawen te bedoe kepeng lueq. Laguq kepeng te pas-pasan, paham ite, ne rukun haji, ne wajib haji, ne batalang haji, kemudian ne haram ihram. Paham ite, inu jauh lebih mendapatkan predikat siq bagus ketimbang dengan sugih laguq ndeq naraq ilmu. Anu, sehingga kata-kata man istata' atau istita'ah leq dalem ayat inu lebih kepada ilmu. Nah, ye ampoq tiang berikan pelungguh waktu. Mudah-mudahan tiang sehat dalem, apa arane, due atau telu kali pertemuan lah. Makin kan pertemuan pertama. Nah, mungkin jemaq malek teatur pertemuan kedue, pertemuan ketelu. Insya Allah, ate betul-betul side inu mateng. Ji, betul side-side inu mateng leq dalem menghadapi proses puncak haji ni. Para jamaah rahimakumullah, jerine sedikit-dikit tenyante, dendeq tetegang, ji mbe side ne pahamin, atene ketuanang ye secare bagus bareh. Deh. Ha. Ji, insya Allah sesuai kance urutanne, tiang gen badaq pelungguh. Jari jemaq leq tanggal 8 Zulhijjah, siq tesebut aran Yaumut Tarwiyah, jelo pergerakan aranne. Nah, laguq jamaah hajinte sampai saat ini menurut lekan Maktab Su'unul Hujjaj, inu tetep ite ndeq tanang Mina Tarwiyah. Jarine ite inu insya Allah akan diberangkatkan lekan hotel langsung menuju ke Arafah leq tanggal 8. Cuma ada beberapa siq ngendeng. Ada beberapa siq ngendeng Tarwiyah aneng Mina. Inu biasene oleh pemerintah dibantu untuk menyampaikan ke maktab. Karena apa? Karena proses puncak haji nu pemerintah te entah monitor. Yang memiliki hak sepenuhnya adalah maktab, yakni Muassasah Syarq Asia, yakni Muassasah Asia Tenggara. Ialah pemerintah te entah ne membantu. Contohne biasene batur-batur As-Sunnah contohne. Inu, ye inu apa, ngendeng ye tarwiyah, adang Mina julu. Nah, pemerintah entah menjembatani. Nah, sehingga kadang-kadang suruqne ye siq maktab pade bayar sekene jemaq ne datengang sekeq bis untuk njoq ye. Nah, laguq ino hanya beberapa orang. Program pemerintah tidak ada ke Mina leq tanggal 8 Zulhijjah. Pemerintah Indonesia memutuskan untuk langsung jauq jamaah haji no menuju ke Arafah. Termasuk ide. Nah, lo kan besok ada, apa aranne, jadwal mungkin kene sugulang. Kloter sekeq jam pire. Nah, mungkin keberangkatan ini mulai dari pagi niki, nggih. Dari pagi mungkin, ya. Nah, ndeq tiang taoq sesi nike kene kurang haji kan. Laguq silaq je mulai lekan jam 8 pergerakan. Nah, lekan jam 8, araq jam 8, terus jam 10. Pokoknya per 2 jam pergerakan sampai malam. Ngono. Nah, ide jemaq enti informasi lekan ketua kloter jam pire gen de bergerak lekan, apa aranne? Lekan hotel. Nah, karena ide gen de bergerak lekan hotel, perlu tepersiapang diriq te sebelum te bergerak anang Arafah ino untuk menjalankan misi. Nah, misi daripada sunnah-sunnah qoblal ihram aran. Jadi ini sunnah-sunnah qoblal ihram. Sunat-sunat, pegawean-pegawean sunat siq tegawe sebelum te berihram. Mbe siq aran ihram ino? Ihram ino bagian daripada rukun. Nah, rukun ini adalah niat. An-niyat ma'al ihram minal miqat. Nah, ino rukun. Niat ni ino rukun, deh, ihram ni ino wajib. Nah, leq dalem perkare ini, khususnya perkare haji, perkare wajib kance rukun beda. Lain mare leq perkare sembahyang. Perkare sembahyang, mbe rukun sembahyang, ino wah wajib sembahyang. Laguq khusus leq haji, perkare rukun, perkare wajib beda. Perkare rukun, ino harus tegawe. Ndeq tegawe, ndeqne sah hajin te. Laguq nen perkare wajib, ngono. Perkare wajib, ino ndeq tegawe ye melanggar aranne. Araq pelanggaran. Nen te melanggar ino bedue ite dende. Nah, bedue ite dende. Mere dam, fidyah, maupun puase. Ino dende-dende dengan siq melanggar wajib, wajib haji. Nah, ji sebelum teteman perkare rukun, leq antarane adalah perkare niat, yakni siq pertame tebahas adalah sunnah, sunnah sebelum te berniat. Misal jemaq araq informasi LOP 5, ngono kan. Nah, LOP 5 ino kenene kloter 5 Lombok. Deh. Akan bergerak ke Arafah pada pukul 16.00. Berarti jam 4 sore kenene contoh ini kan. Maka apa sebelum te bergerak anang Arafah, persiapan diri te. Gawe sunnah. Mbe sunnah-sunnah ino? Leq antare sunnah-sunnah ne ino adalah membersihkan diri te, yakni potong kuku. Deh. Nah, kemudian kuris semet, kuris bulu kelelekan, kuris bulu kemaluan. Ino sunnah. No. Kumbena pun sunnahang ite, karena tempat-tempat ino tidak bisa kita kontrol. Contoh kecil, bulu kemaluan. Ndeq tebu ngontrol ye. Ketika ye rontok. Nah, karena apa? Karena nen tuah niat ihram, maka haram ne araq bulu-bulu ino siq rontok. Haram. Rontok sekeq, ino fidyah. Rontok due, masih fidyah. Rontok telu, ino dam anane berat. Nah, telu. Nah, kan ndeq tebun jaga, ndeq bulu leq otak te masih but tenjaga ya. Ya. Ndeq tentik kan ndeq gen kerontok. Laguq ndeq bulu-bulu siq beseboq, mare bulu leq kelelekan te, bulu leq kemaluan te, ino tanpa kita sadari. Nah, sehingga ape? Sunnah tebersiang ye sebelum teberniat. Sunnah ino tebersiang. Dah. Nah, bersiang no bagus. Dah. Nah, sebelum teberniat. Kemudian setelah tebersiang ye, potong kuku te, bersiang kuku te, ino sunnah. Nah, puncak lekan kesunnahan sebelum ihram ino adalah yakni mandi ihram. Nentu selopune tebersiang, anu, mandi ihram. Nah, mandi ihram ino sunnah tengiang sesabunan atau sunnah tengiang wangi-wangian. Ketika ite sebelum berihram sunnah. Deh. Nah, karena neke nentuah berihram haram jarine. Ndeq tekanggo ngiang wangi-wangian. Nah, sehingga tesunnahang ite sebelum teberniat, ya, sebelum teberihram. Nah, ini perhatian bagus. Deh. Nah, sehingga apa, para jamaah rahimakumullah? Leq ketika ite wah selopune bersiang te, tono taoq te mandi ihram. Niat te, aku mandi sunat ihram. Deh, aku mandi sunat ihram. Atau aku mandi sunat untuk ihram. Mbe-mbe kiang, yang bese jamak silahkan. Deh. Nah, leq ate ke. Leq ate taoq te beniat ino. Karena ite mungkin gen beniat dengan lisan te, karena ite leq dalem kamar mandi. Leq ate te taoq te bebase. Aku mandi sunat untuk ihram atau aku mandi sunat untuk ihram haji karena Allah Ta'ala. Deh. Nah, ini perhatian ini, deh. Aku mandi sunat untuk ihram haji karena Allah Ta'ala. Mandi terus. Lekan ujung sampai nain rete, nem rete. Deh. Nah, sabunin dan lain sebagainya. Ini sunnah. Deh. Nah, setelah te selesai untuk wah mandi selopuqne dan lain sebagainya, beruq ampoq te tasang ihram. Anu, tasang ihram. Si meme ihramne due handuk ihram. Deh. Nah, si ape aranne? Si jauqne. Si nine jenenge pakaianne. Deh. Nah, pakaianne jari ihramne. Laguq afdalne putih. Deh. Ndeq naraq putih, ya silahkan warna apapun, ino kanggo. No, laguq afdal, arti ndeq pade saling salahang. Kan? Jarine lueq dengan maran ndeqne putih, ndeqne sah. Salaq ino. Ndeqne putih ino ndeqne afdal. Si afdal ino putih. Apa maksudne si afdal ino putih? Lebih bagus kene afdal ino. Deh. Lebih utame putih. Nah, ndeqne putih, ndeqne masalah. Tetep sah ino. Ihram ino deh. Nah, nen si meme due, araq leq bagian bawaq, araq leq bagian atas. Deh. Nah, mbe ihram de? Araq ihram de? Coba te kita. Nah. Nah, mbe. J due. Deh. Nah. Ndeqne masalah sekalipun ndeqne bersih. Nah, due ihram. Leq si meme ini terutama due ihram ini, ndeq cukupang ini jauq. Ate harus bedue cadangan. Nah. Aka betul beli sih mahal. Baju ihram kan enggak aja 40 aja nah. 40 rial. Ya kumbe napa te harus juk cadangan, takut te ndeq tesadar. Nah si meme. Ngono. Tindoq ite atau melet ite mene, tiba-tiba antrian lueq, Karena sekeq maktab ini, sekeq tende inu, inu kurang lebih leq saat ini 1.000 sampai 1.500 isine. Nen si waktu normal jenene 2.500 sampai 3.000 isine. Terus ini ke 1.000 sampai 1.500 isine. Nah, kapasitas toiletne mungkin tidak memadai sehingga pasti akan ada antrian-antrian. Nah, tiba-tiba ketika antrian mulai tetemene, ndeq tebunahan peneq te, apene sugul. Nah, kan akhirnya ndeqne bau, ndeqne bersih aranne kan. Nah, ya perlu tejauq cadangan. Nggih. Nah, ya perlu tejauq cadangan. Ngono. Jadi ndeq sampai cukupang siq tiang te. Nggih, ate tejauq cadangan. Nah, ketika ite wah njuq cadangan aman idap te kan. Karena ide jemaq siq tesuruh pemerintah njuq ino, no, si ino apa no? Apa jinjengan ino. Iya dijauq jemaq ino. Karena apa? Lekan tene nang Arafah, Arafah Musdalifah, Musdalifah Mina. Jarine agak suwe side. Deh. Nah, jarine leq samping de nama ihram de, ne si meme ihram cadangan, enggak sekeq lah. Sekeq lah. Deh. Nah, sekeq cadangan ndeqne masalah, ndeqne mesti sepasang. Ndeqne mesti. Nah, ndeqne mele njuq sepasang dah bau. Laguq nende mele. Ye, agak ngeno kan, embe si onu kan. Nah, terus jauq endah pakaian-pakaian ganti. Ngono. Pakaian-pakaian ganti, karena kan nende mpet nafar awal, berarti de berangkat leq kantene jelo Kemis, Jumat, Sabtu, Had, Senen. Bru ampo de tulak kete. Ngono. Nende tepu ke leq tende. Dah, nende tepu leq tende. Nah, sehingga juq pakaian. Yo, bu tengganti pakaian, bau. Karena jemaq setelah telekan Arafah ino, anang Musdalifah mabit leq kelem Lebaran, yakni kelem Sabtu. Nah, kemudian andang Mina untuk melontar Jumratul Aqabah. Setelah te melontar Jumratul Aqabah ino, araq teno arane tahallul awal. Tahallul awal ino entah membebaskan ite lekan sebagian larangan ihram. Nah, entah bebasan itu sebagian daripada larangan ihram, maka tebahas larangan ihram. Dah, cuma ini permisalan doang. Dah. Nah, si bebasangne selopone si berkaitan, kecuali si berkaitan kance syahwat ndeq neman. Gaulin seninaq te ndeqman kanggo, sekalipun tuah menggunakan pakaian bebas. Memandang dengan syahwat ndeq tekanggo. Ngono. Sebelum ite ino menyelesaikan rukun haji. Rukun haji si masih tersisa kan tawaf ifadah, sa'i ifadah. Nah, nen tuah selesai sa'i, tawaf kance sa'i, baru ape nara aran tahallul tsani. Tahallul tsani ini adalah membebaskan te lekan selopuq larangan ihram ini. Nene tahallul awal sebagian dari larangan ihram. Deh. Nah, nene tahallul tsani selopuqne. Deh. Ngumbe ceritene mare dengan si laeq-laeq jeraq Jumratul Aqabah, langsung yaq Masjidil Haram. Leq tanggal 10 ino, tawaf, sa'i. Nah, langsung tahallul ngumbe. Nah, kanggo endah. Nene wah langsung gawe, ya sekalipun emosi ndeqman selesai melontar, ino wah tersebut aran tahallul akbar. Yakni tahallul yang membebaskan selopuq dari larangan. Ngono. Yang membedakan awal kance tsani ino adalah tahallul awal ino entah dia Jumratul Aqabah belum menuntaskan rukun haji. Nah, laguq nene langsung gawe rukun haji meret tawaf sa'i, ino langsung ie tahallul beleq, membebaskan selopuqne. Nah, laguq ini kan tiang teman tahu aturan tahun ini, ngumbe prosesne. Nah, jadi ini perlu de persiapang, deh. Nah, lanjut aneng ihram, aneng sebelum te berangkat. Setelah te mandi ihram, deh, setelah te mandi ihram, menggunakan ihram, deh. Nah, sebelum te menggunakan ihram, wangi-wangian julu. Nah, silahkan sisi mele yang sesengeran, no, ini sunnah. No, sebelum te berniat, deh, silahkan. Sisi mele yang hand body, si mele yang apelah aranne, ino dipersilahkan, ino sunnah. Nah, Setelah teselopurne tekiang, nah si meme kiang ihram. Kan tao ide pade ngiang ihram dih. Ndeq tiang perlu nyontohang dih. Nah, tao ide pade ngiang ihram. Si nine pun kan pakaianne mesaq ihramne. Nah, setelah ide pade selesai ngiang ihram, baru ampoq tenggawe siq aran salat sunat ihram. Deh. Nah, salat sunat ihram. Masih tao di niatne salat sunat ihram? Hah? Insyaallah di. Nah, niatne ino usolli sunnatal ihram rak'ataini, ha, mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Mbe taq tegawe ie? Ya leq hotel te. Ini siq tesebut aran niat makani. Karena leq haji nu due, araq niat zaman, araq niat makan. Nah, jarine karena ite wah araq leq Mekah, maka penduduk Mekah niat atau miqat makanine ino adalah leq hotelne masing-masing. Ndeqne perlu aneng Tanaim, ndeqne perlu aneng taoq miqat. Deh, ndeqne perlu. Niatne ino leq hotelne mesaq. Nah, leq hotel ini taoq tesembahyang sunat ihram, deh. Setelah teselesai sembahyang sunat ihram, leq tono terus taoq te ape? Taoq te mulai pasang niat. Deh. Mulai pasang niat. Nah, sebelum tepasang niat, pade ngendeng ampun ridho leq pade tediriq telah. Mungkin selaman tebareng, baik ite leq luang baluq, leq pesawat, leq bis, maupun mungkin ketika ite tawaf, selama te bergaul, ngono, mungkin araq kesalahan-kesalahan, pade ngendeng ampun ridho leq pade jamaah. Selesai leq jamaah, hubungin keluarge. Mungkin araq siq rubin ketika ite berangkat, karena ite dadakan berangkat, ndeq teman sempat ngendeng ampun ridho leq ie. Ndeq teman sempat ngendeng maaf leq ie. Hubungin. Dendeq sampe ite ini jari tomu Allah Ta'ala, masih araq tanggungante leq panjak. Ndeq tekanggo. Ndeq. Ndeq tekanggo. Nah, dengan siq berhaji tesebut ie aran tomu Neneq harus bebas leqan tanggungan leq sesame panjak. Ie ampun tesebut ie leq dalem Quran, sai-sai siq berhaji no, fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Fala rafatha. Dendeq sekali-kali ie siq berhaji ni senantiase untuk melakukan hal-hal siq rafath. Demen ngeraos siq ndeq naraq manfaat. Ndeq tekanggo. Nah. Kemudian wala fusuq, ndeq tekanggo jari dengan fasik leq dalem berhaji no. Kemudian wala jidal, ndeq tekanggo jari dengan siq girang dedemenan untuk dendem, nahan dendem. Kemudian apa? Bertikai. Ndeq tekanggo. Nah, untuk menghindari larangan-larangan ino, nah, sebelum te beniat, telepon keluarge leq bale, atau minimal kirim SMS. Rubin teman sempat bedait kance amaq ini, kance inaq ini. Coba ketuin ie, endengang ite nas maaf. Dendeq tepikirang bahwa dengan ino gen ndeqne maapang ite, dendeq pikirang. Ino je urusan ie. Laguq ngumbe ceritene nente inget dengan ino ndeqne maapang ite, kemudian ite enggan ngendeng maaf sehingga Allah Ta'ala nolak hajinte. Ngumbe ceritene, kan lebih rugi te. Araqan tebuang egonte, ngono. Ne maafang, kede ne maafang ite. Ite wah ngendeng maaf sebagai tugaste sebagai panjak Allah Ta'ala. Ngono. Ndeqne mungkin gen maapang ku, lueq dosangku leq ie. Lueq salaqku leq ie. Ini saut pemikiran-pemikiran sing ngono. Daripada Allah Ta'ala nutup jalan leq ite untuk mauq predikat mabrur. Ngono. Karena apa? Sai-sai siq dateng andang oku masih tertanggung leq sesame panjakne, besar kemungkinan hajine mardud. Apa kenen mardud ini? Tetolak. Ya, pernah suruh ite bersiang diriq te julu. Bersiang diriq te. Ngumbelah ibarat dengan siq mate. Dengan siq mate itu kan perjalanan menuju Robne. Ite ini nah perjalanan menuju Rob te. Dengan siq mate, ketika ie masih ndeq neman temaafang siq semeton jerine, maka apa? Tergantung-gantung. Ndeqne terimaq ie leq langit, ndeqne terimaq leq bumi. Ngambang. Meresi gitaq de leq pesawat ino. Kalau gue de leq gitaq de kenjelo di, leleq doang gitaq de kan. Nah, jemaq side uleq mungkin gitaq de kenjelo. Ngumbe aku nawan-nawan ngono kun arwah-arwah manusia sing ngambang. Ne teaq anang langit, tolak nah. Ne turun anang bumi, tolak nah. Gara-gara apa? Masih araq tanggungan leq manusia. Nah, dendeq sampai leq hajinte pun seperti ino. Tergantung-gantung. Nah, sehingga silahkan. Sok tuah ngendeng maaf. Sok tuah ngendeng maaf. Ngono. Urusan maaf atau ndeq, urusan ie, ndeqne urusan te ite, ite harus te ngendeng maaf. Ino piran tegawe sebelum te beniat. Ndeqne mesti te ngenti leq jelo Kemis. Mulai lekan neke sisi kira-kira si barang te bersinggungan leq bale ate hubungin ya. Dendeq sampai teteduq. Deh, dendeq sampai teteduq. Setelah te menghubungi keluargante, setelah te pede ngendeng ampun ridho leq sesame jamaah, tono terus ampoq te pasang atente dengan teguh. Taoq te berniat. Niat. Niat apa? Niat haji. Enggak? Niat haji. Nah, niat haji ini rukun. Rukun pertama. Siq akan menentukan arah pegaweante. Karena bahasa Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Jarine selopuq segare amal ino bedue ie puncak. Puncak amalan ino adalah leq niatne ino. Nah, ite gente berhaji, ya niat untuk berhaji. Apa tupoksi lekan niat haji no? Ya manak Allah Ta'ala, "Wa atimmul hajja wal umrah lillahi ta'ala." Ate cukupang haji kance umrah ino untuk Allah, dendeq untuk selilin. Dendeq naraq niate gente berhaji genti topong bedeng jadi topong puteq. Dendeq naraq niate sekalipun berhaji no untuk menyaingi apa arane jiron tetanggante. Dendeq naraq niate berhaji no untuk sesombongan. Ndeq tekanggo ino. Ate niate berhaji no lillahi ta'ala. Nah, ino teperipih niatin. Ngumbe lafaz niatne haji no. Nah, ini si perlu ini lafaz niat. Lafaz niat haji, Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Ini lafaz niat. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Ini lafaz dengan bahasa Arab. Lafaz dengan bahasa Indonesia ne, oku niat berhaji dait ihram oku dengan hajingku karena Allah Ta'ala. Dah. Ha, karena Allah Ta'ala. Ini niat siq belo. Araq niat pontaqne. Apa niat pontaqne? Labbaik Allahumma hajjan. Ya Allah Ta'ala, aku datang memenuhi panggilanmu untuk berhaji. Nah, coba ke, ini penting ini. Harus tecoba ya. Deh, coba julu bareng-bareng julu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul hajja. Nawaitul hajja. Wa ahramtu bihi. Wa ahramtu bihi. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Aku berniat haji. Aku berniat haji. Dait ihram aku leq hajingku. Dait ihram aku leq hajingku. Karena Allah Ta'ala. Karena Allah, karena Allah Ta'ala. Labbaik Allahumma hajjan. Labbaik Allahumma hajjan. Ya Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala. Aku datang memenuhi panggilanmu. Aku datang memenuhi panggilanmu. Untuk berhaji. Untuk berhaji. Nah, ini niat. Niat ini ikrarkan dengan lisan, tasdikkan dengan hati. Apa kenanana? Sunnah, sunat, sunat teikrar, sunat telapasang ya. Laguq wajib leq ate. Ya kenanana no. Sehingga apa? Dendeq entah lapas doang jemaah. Dah. Dendeq entah lapas. Ate endah atene araq pembenaran. Ngumbe ceritene de telaq ngucapang ya. Ate-ate ente muni sah. Ngumbe ceritene de telaq nyebut leq ate ente entah lisan te muni, ino dene sah. Nah, araq perbedaan. Deh. Nente entah lisan te muni, ndeqne muni ate ente, ndeqne sah. Laguq nene ate ente muni, lisan te ndeqne muni, sah. Laguq nene ate ente muni, lisan te muni, ino sunnah jarine. Deh, ngerti deh? Ide ndeq sampai entah de lapasange doang, ndeqne teme leq ate. Ate teme leq ate. Deh, ate teme leq ate. Nah, coba ide julu niat haji. Nah. Bismillah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu hajja. Nawaitul hajja. Nawaitul hajja. Wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Nah, artinya aku niat, aku niat berhaji. Berhaji. Dait ihram. Dengan ihram. Dengan haji. Dengan haji. Karena, karena Allah Ta'ala. Ta'ala. Ino lancarang. Terus deh, ndeq sampai telupa niat ini. Sekalipun niat ini entah semencaq, laguq perlu ne tepat bahasa atene teme leq pemaknaian. Deh. Nah, coba nih silakan bagi longge. Nah. Iya. Yuk, sila. Bismillah baca. Tenang, tenang. Dendeq tegang. Ya. Nawaitul hajja. Nawaitul hajja. Wa ahramtu. Artinya? Aku niat berhaji, ngono. Terus. Lillahi. Lillahi ta'ala. Kan ndaraq suara dah. Ah? Ama, coba. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Ah, artinya? Aku berhaji, aku niat berhaji. Aku niat berhaji, pakai ihram karena Allah Ta'ala. Ah, bau, ndeqne masalah. Dah. Coba kira-kira. Pas dulu, Pak Ustaz, dulu atene pas ini, Pak Ustaz. Hah? Atene pas ini. Jadi, nah, atene pasne bahasa jamakne, aku niat. Karena nawaitu inu, nawaitu inu niat, kena kan? Aku niat berhaji. Dait ihram aku untuk haji. Karena ihram inu dua. Araq ihram haji, araq ihram umrah. Nah, atene pas ihram aku untuk haji. Dah. Nah, karena Allah Ta'ala. Dah, ini artinya pas ini. Dah. Nah, leq bahasa Arab doang beda. Nene umroh kan ahramtu biha. Ya kumpena pene biha karena umroh ini bentuknya muannas. Dah. Nah, nene haji kumpen ahramtu bihi karena haji no bentuknya ini muzakkar. Mbe perbedaannya, nene umroh ini berdua ta marbutoh si menandakan ini adalah bentuk daripada muannas. Nene haji ndeq. Dah. Iya si nyebapang ahramtu bihi kenci ahramtu biha. Dah. Leq artine ino harus nepas. Dah. Wa ahramtu bihi maksudnya bihi leq tene ino haji. Nah, dait ihram oku. Dah, untuk haji atau dengan haji. Mbe-mbe artine pas. Dah. Coba ide Inaq Taufik, Inaq Sahdan. Iya, jelo sibuk kencengan suara nih jelo. Ya. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Aku niat haji dan umrahku. Ndah, ndah. Aku niat haji. Aku niat haji dan ihramku karena Allah. Ya, ihramku ini adalah ihram haji bau lah. Coba dah Unip. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Niat berhaji. Jadi aku niat haji ihram karena Allah. Nah, ini julu si lain lancarang. Dah. Nah, si lain lancarang artinya bagus. Mbe taq teniat leq hotel te jemaq. Dah. Nah, leq hotel te tetep niat. Ndaq leq. Hah? Leq tene jemaq. Kan si rubin ite niat umroh aran. Ketika lekan Yalamlam ino arane ite niat umroh ino kan ya pun tegawe umroh kan. Nah, nene niat haji mbe leq hotel te. Ya kumbene karena ite ini tersebut aran mukim, penduduk Mekah. Nene leq Jeddah berarti ide harus mikot anang tempat mikot. Lalu karena ide wah leq Mekah jarine tempat de ini adalah taoq mikot de, taoq niat de. Dah. Nah, jadi misal jamaah haji kloter 5 Lombok ngene berangkat jam 16.00, berarti minimal jam 3 atau jam 3.30 sebelum turun anang bawaq ite wah menggunakan niat. Wah masang niat. Dah. Berarti nah. Selesai sholat ihram itu apa tuh masangnya? Ya sembahyang sunat ihram dulu. Ihram dulu. Baru apa te berniat. Nah, ihram dulu apa te berniat deh. Nah, kan baru rentetan wah pas kan. Mandiq sunat ihram, ngiang ihram, baru ampoq niat deh. Nah, apa ngende? Iya, sekutanggang. Apa deh? Oh iya. Iya, jadi nang ngono. Berarti wah bersih tepakai ihram niki terus. Bersih, bersih kiang ihram, baru ampoq te berniat. Nah, wah bersih tinu lekan sembahyang te kan, sembahyang sunat ihram te wah bersih tinu kan. Nah, baru ampoq te pasang niat setelah te sembahyang sunat ihram deh. Nah, banyak-banyak istilahne itine apa arane untuk merenungi. Ano, merenungi sebelum te berniat bahwa itine sesungguhne ndeq naraq daya upaya tiba-tiba jadi tomu neneq. Karena itine tersebut jadi tomu neneq ino lekan niat. Dah. Bukan dengan leq Mekah ino jadi tomu neneq. Dengan siq jadi tomu neneq ino adalah dengan siq wah teangkat niatne. Tu tande perintah malaikatne Allah Ta'ala untuk njaga ie, perhatiang talbiyahne, perhatiang perbuatan. Nah, yang ampoq tiang pesen side sebelum de berniat, ate bersiang selopuqne. Bersih badan, bersih jiwa, bersih ate. Nah, dendeq ne masih araq kotoran-kotoran. Nente jeri rakyat gen bedait kance presiden doang, wah badaq ni, ndeq tekanggo njuk sekeneq, ndeq tekanggo njuk sekeneq, ndeq tekanggo njuk sekeneq. Ngono. Apalagi kente bedait kance Allah Ta'ala. Laguq Allah Ta'ala ndeq nembalaq ite njuk sekeneq. Laguq araq balaqne ite siq Allah Ta'ala. Ie siq tesebut aran larangan-larangan ihram. Apa larangan-larangan ihram ino? Yang dilarang Selama ite dalem masa niat. Mbe masa niat ino sampai perkara rukun atau perkara wajib ino selesai. Nah, mbe-mbe larangan ihram ini siq perlu de pade inget. Larangan ihram ino terbagi jadi dua. Dah. Araq ie ino larangan akhlak, araq ie ino larangan syariat. Larangan akhlak ini adalah estetikante. Ie siq tesebut leq dalem ayat siq beruq, fala rafatha. Dah. Selama ite wah nawaitul hajja wa ahramtu biha, wa ahramtu bihi lillahi ta'ala, ino fala rafatha. Setelah telafazang ino, ndeq tekanggo rofas. Mbe aran rofas? Menggunakan lidahte, menggunakan lisante untuk berkata-kata siq ndeq naraq manfaatne. Ndeq tekanggo ino. Atau ngeraos-ngeraos siq nyebapang ite lupaq leq pegaweante. Ino tekanggo ino. Mbe contohne, girang bejoraq. Sebelum te ihram girang te bejoraq. Nah, nentuah berihram, kanggo te bejoraq, laguq dendeq berlebihan. Ngono. Kanggo. Mbe sine kanggo? Pinangne dengan lelucon, pejoraqan, sampai lupaq dengan ino yang ihram. Akhirnya keluar kata-kata ndeqne bagus. Ya. Keluar kata-kata ndeqne bagus. Meresin ke anak-anak siq bajang. Ape lueq kata-kata? Anjir aranne ke, ape ke aranne ke? Ini ne bagus. Ndeq tekanggo ino. Nah, sehingga ape? Untuk ngantisipasi te rofas, atau ndaq tenggawe pegawean rofas ino, ye ampoqne tesunnahang ite siq Nabi, yakni untuk yukatsiru at-talbiyah, memperbanyak bertalbiyah. Ye kumbeqne, ate tesadar bahwa ite ini dalam keadaan ihram harus talbiyah. Nah, perbanyak talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Nah, tao ide talbiyah di? Insyaallah, coba ke bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ini lafaz talbiyah. Lekan te beniat sunnah teperbanyak ya. Sunnah teperbanyak ya. Untuk ape? Ate tetaoq diriq te dalam keadaan ihram. No. Karena kadang-kadang nende teperbanyak talbiyah, kan lumayan. Nende berangkat lekan jam 4 sore atau de berangkat lekan kelemaq leq jelo Kemis, ngino sampai leq Arafah, de naraq tegawe. Nah, tokol-tokol, nape telupaq? Kan pegawean-pegawean siq telarang ino gawe telun. Artinya seperti ino perbanyak talbiyah. Ndeq te, ape aranne, ndeq te tao bertalbiyah. Contohne, karena jarang ite bertalbiyah, perbanyak tasbih. Dah. Boleh. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nah, ndeq tuah bertasbih belo, tasbih siq pontaq-pontaq. Yang penting ngingetin diriq te. Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahil azim. Nah. Ndeq te tao tasbih, ndeq tuah bertasbih contohne. Zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ndeq te tao siq pontaq-pontaq. Allahu, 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 Allah. Intine ape? Intine adalah setiap kalimat siq sugul lekan lisante ino adalah kalimat-kalimat yang merendahkan dirite sebagai panjak dan membesarkan Allah Ta'ala sebagai Rabb. Ino. Ya, pade tekanggo sombong. No. Harus tehinaan dirite. Mun bak tehinaan dirite, ndeq nembe tengiang apa-apa siq Allah Ta'ala. Mampu ite ngiang, mampu ite beli jas sejuta. Ndeq nembe ite ngiang jas. Ihram doang suruq itu. Menandakan bahwa itu kecil sebenarnya. Dendeq sampai ketika ite harus mengecilkan dirite, tu tebeleqang dirite, tekanggo. Nah, ya, ampoq te harus memperbanyak kalimat-kalimat thayyibah. Memperbanyak kalimat-kalimat thayyibah. Selama ente ihram. Leq luar lekan proses lain. Nah, piran lekan te beniat. Nah, sentuh beniat. Ini si pertama, fala rafatha, ndeq tekanggo rofas. Untuk menjaga dirite rofas, maka apa? Perbanyak kalimat-kalimat thayyibah leq antarane talbiyah. Nah, kemudian larangan si kedua, yaitu wala fusuqa. Ini larangan bil akhlak ini. Ndeqman temu larangan bil syariat. Larangan bil akhlak. Wala fusuqa, ndeq tekanggo pasek. Apa? Ini sifat. Condong itu sifat ini bahwa sering mendendam atau sering melakukan hal-hal siq kotor. Taoqte dengan girang aneng toilet. Sengaje ite suwe-suwe leq toilet. Sengaje kini. Ngono. Ape niate contohne? Ah, lasingan ye diriq tegitan toilet, ku ngonu ya. Nah, ku suwe. Nah, ini tekanggo, ini pasek. Nah. Taoqte dengan girang ngiang sandalne, kiangte sandal dengan tanpa izin. Bareh tengendeng maap. Ndeq tekanggo bareh tengendeng maap. Niate ndeq tebadaq ino, wah salaq. Pegawean-pegawean siq salaq, sifat-sifat siq tercela, ino fasek. Ndeq tekanggo gawe leq mase haji. Ndeq tekanggo gawe leq mase ente ihram. Dah. Saling seboqang, saling intemang. Nah, ndeq tekanggo ino. Kemudian apa sih terakhir? Wala jidala, berbantean, besoal. Ndeq tebau hukumin istilahne dengan-dengan siq dendem, dengan-dengan siq berbantean ino, dam ndeq tebau. Karena apa? Ino pegawean ate. Siq noq pegawean ate ino sai? Allah Ta'ala. Siq hukum ite sai? Allah Ta'ala. Ya, tersebut ino larangan akhlak. Larangan siq araq leq jiwe dengan-dengan siq berihram. Siq noq ide ne paham gedekang Amaq Munip contoh, ndeq naraq. Laguq apa Allah Ta'ala? Sehingga apa ndeq naraq rase gedek, Allah Ta'ala hukumin ite. Nah, kan ndeq tebau. Istilahne ape tiang pesen ide sengone. Jaga ate ino. Karena siq hukumin ate ino Allah Ta'ala. Ya, ape tiang sebut araq larangan akhlak. Siq hukum nino langsung lekan Allah Ta'ala. Nah, berat sekali. Sampai apa? Besar kemungkinan yang telanggar larangan-larangan ino, haji ente ino besar kemungkinan tetolak siq Allah Ta'ala. Tetolak. Sah secara pandangan manusia, laguq belum tentu penerimaan lekan Allah Ta'ala. Ya, benar araq larangan. Nah, larangan si kedua adalah larangan bisyariat, larangan secara syar'i. Nene ino adalah larangan siq tegitaq dait bedue hukum, bedue pelanggaran, bedue denda. Nah, embe ya larangan-larangan ino? Nah, si pertama dengan si meme ini. Leq saat ne berihram, ndeqne kanggo ngiang pakaian siq bejait. Ndeq tekanggo ino. Deh. Ngono. Contohne celana, apa aranne, celana dalem ke, cawet ke aranne, atau kaos kutang ke aranne. Ndeq tekanggo. Leq dengan si meme ini khusus dengan si meme. Berarti khusus entah dua ini kan? Entah dua ini. Dah. Oh, ini utama ini. Dah. Sekalipun araq pendapat dengan nganggoang ini, laguq si utama ndeq tekanggo, cukup leq awak te si meme ini dua pakaian ihram ini. Nah, cukup. Dah. Nah, kemudian ite si meme ndeq tekanggo nutup otak te. Dah. Nah, ndeq tekanggo. Dah. Sekalipun yang ihram. No. Contohne, leq Arafah kedinginan itu. Dah. Tekang te ihram te leq atas, kiang kumbur. Ndeq tekanggo. Dah. Nah, apalagi te ngiang songkoq. Ngiang ihram te doang bekumbur, ndeq tekanggo. Ya, angkaq jemaq saling ingetin. Mungkin araq dengan si ndeqne cukup manasikne. Ate ingetin ya. Dah. Ngono. Atau panas jemaq leq Arafah, apalagi jelo Jumat. Ngono. Ini kumbur. Ngono. Ndeq tekanggo. Nutup otak te sampai menyentuh ini ndeq tekanggo. Ndeq te ngiang pajeng, ya silakan. Dah. Nah, ndeq te ngiang pajeng. Si noloq pepe leq otak te ino si ndeq tekanggo. Dah. Besembau ya silakan. Dapat itu nih, Pak Ustaz. Hah? Neleq dengan meme, khusus dengan meme. Ya, buat yang muni, bro, khusus dengan meme ini. Dah, ndeq teman temu leq larangan dengan ini nih. Khusus dengan meme julu, ndeq tekanggo. Kemudian ndeq tekanggo dengan meme ini, dah. Ndeq tekanggo sampai ite ino ngiang alas kaki atau kaos nae si sampai menutup mete naen te. Nah, mbe contohne, ya, ngiang sepotu ite, ndeq tekanggo. Atau ngiang kaos nae ite, ndeq tekanggo. Dah. Nah, sehingga leq dengan meme ino harus terbuka, kecuali hanya dua helai ihram. Selopuqne harus terbuka. Nah, beda leq dengan nine. Leq dengan meme ino tetuntut ye terbuka, leq dengan nine tetuntut ye tertutup. Kecuali si ndeqne kanggo nutup ye leq ihramne dengan nine ino adalah yaitu wajah kance telapak tangan. Telapak tangan. Bukan tangan. Dah. Mbe aran telapak ni, aran telapak. Dah. Nah, ye ndeqne kanggo. Ya, pokokne selain ini pun harus tertutup. Nah, telapak si tekanggo. Nah, sehingga apa yang pernah suruh ite ngiang kaos si terbuka, apa aranne, telapak imante harus terbuka. Nah, ndeq tekanggo nutup muante leq ihram. Harus terbuka. Nah, ngumbe ceritane neke ini corona. Nah, kan suruh te ngiang masker. Nah, ino araq dalil tersendiri. Karena apa? Menyangkut dengan hifdzun nafs, aran. Menyangkut dengan keselamatan jiwa. Lain hal lain. Laguq ndeq tebu hindarin, hindarin ya. Ndeq tebu hindarin. Contohnya be hindarin, ndeq naraq paksaan. Deh. Jadi kodu ya. Laguq ndeqne harus kiang masker, ya harus ikutin, kan? Nah, laguq ndeqne bau te menghindar, hindari, laguq ndeqne bau, ya ikutin. Deh. Nah, jarine karena afdal ino harus terbuka leq dengan nine wajahne. Ndeq sampai ne tertutup, deh. Kemudian leq dengan nine meme. Ini kan beruq dengan meme khusus, dengan nine khusus kan, selopuqne harus tertutup dengan nine sampai naene ndeq ne penggitan. Deh. Kemudian ne apa aranne? Anu imene, ndeqne kanggo penggitan kecuali telapak imene, deh. Nah, ini sini tertutup, deh. Yang penaraq aran kaos kan. Nah, sehingga dengan nine ino tertutup, dengan meme ino terbuka. Ndeqne kanggo ngiang pakaian-pakaian si berjahit leq dengan si meme. Nine meme selama te ihram, ndeq tekanggo ngiang wangi-wangian. Nah, jemaq kan ite ini suwe ite. Apalagi te leq tende. Pasti araq si bais embokne ke, daurne. Nah, Ndaq ke tekiang parfum. Ndeq tekanggo ino. Larangan. Ampun sampai balaq ite, ate tetaoq diri ite ini dengan mombu. Mombu leq penghidupan manusia, leq penciuman manusia, logu senger leq makhluk-makhluk Allah Ta'ala si suci maru malaikat. Nah, dia tetaoq diri te ngene. Karena ngen tengaduk diri te jemaq. Busuk cengentin teaduk leq dalem kubur te. Nah, sebelum te mekubur doang, nente busuk ngebis itu kan. Ate tetaoq diri te. Yang pernah balaq ite ngeang apa-apa si Allah Ta'ala. Larang nih ite ngeang sesengeran. Ndeq tekanggo. Selama nde wah beniat. Lagu sebelum beniat, murang kasih ngoneq sunnah. Lagu nentu wah beniat, ino jadi haram. Sehingga definisi ihram ino dihalalkan sebelumnya, sebelum niat, dan diharamkan sesudahnya. Yakni sesudah nih niat. Ino, ndeq tekanggo wangi-wangian. Deh. Nah, ngumbe ceritene ni tekan girang belaq iman te, girang belaq apa arane? Kulit te atau girang kering. Nah, araq kan mere apa arane? Nivea ke? Apa arane? Vaseline ke atau apa? Ngumbe ceritene ino? Kiang sekedarne doang. Endah untuk menutupi. Karena ini adalah bagian sampean adalah pendapat secara umum leq ulama-ulama fikih atau fikih klasik. Nah, araq aran pendapat leq dalam fikih kontemporer ino araq kemudahan-kemudahan. Nah, keringanan-keringanan. Nah, ini araq tetep bersandar, ya silahkan. Nah, laguq leq perkara ibadah siq tepesen ite, siq dengan-dengan toaq te, terutama siq lekan mamben, yang tebau hindarin ikuti pendapat siq biasa kiane siq dengan-dengan toaq laeq. Karena neke kan semakin kete zaman semakin lueq apa aranne keringanan pendapat. Nente bau ngikutin siq laeq, ikutin siq laeq julu. Laguq nente tebau karena araq perihal, mere sineke, mere corona dan lain sebagainya, harus menggunakan seni apa aranne? Sanitizer dan lain sebagainya. Ini ya silahkan. Laguq harus bedue imam, bedue tuan guru siq ikutin. Contohnya jemaq TPIH kloter 5 mengatakan silahkan boleh, ya silahkan. Ndeq araq masalah kan. Nah, laguq yang jelas ketika ino tidak sampai nyemate ite, hindarin. Nah, be contohne harus mere sineke leq Indonesia harus obat ino ganja yang penasehat. Sedangkan ganja ino jelas hukumnya ino haram, kan? Nah, laguq apa? Ya karena ino artine sehat, ya petene dalil. Sekalipun araq dalil siq mengharamkan. Nah, pada merine leq pegawean te ino. Sekiranya ino adalah menyebabkan ite ini istilahne akan sakit dan lain sebagainya, diperkenankan. Laguq harus ada apa? Imam yang kita ikuti, araq tuan guru yang kita ikuti yang memiliki kemampuan dalam ilmu fikih. Nah, meride kan leq kloter ino araq TPIH aranne kloter ino. Deh. Nah, setiap kloter ino bedue TPIH. Ya ino apa TPIH ino? Tim apa aranne, pembimbing ibadah haji Indonesia. Nah, ino silahkan apa yang dikeluarkan, silahkan nende bau ngikutin istilahne, misal si apa siq tiang sampeang agak sulit, bude minta pendapat leq, yes, ino silahkan. Nah, yang jelas pendapat ulama-ulama terdahulu ino hindarin siq aran araq bau wangi-wangian. Ndeq tekanggo ngeang ye sementara. Nah, ini si kedua. Dah, si pertama beru apa? Ndeq tekanggo menggunakan wangi-wangian. Si kedua ndeq tekanggo motong kuku. Nah, ya pun sunnah sebelum ihram bersiang selupuq kuku te. Ndeq telaq bersiang sebelum ihram, araq kuku te belo contoh. Tiba-tiba leq Arafah keseret. Maksudnya istilahne keselit terus apa aranne? Polong kan? Ngumbe ino. Nah, pade kene kance bulu. Nene enggak sekeq, ino bayar. Karena apa? Ndeqne kanggo araq terpisah lekan kulit ketika itu berihram sebenarnya. Kecuali sudah dibebaskan dengan tahallul ino. Deh. Nah, pade mere bibir anu, bibir apa aranne? Bibir pecah-pecah kene te bibir te. Nah, te kanggo ino. Deh. Nah, ya ampun, te silahkan berono wayah sini neno bero apa aranne? Labedo ke aranne atau apa aranne untuk jaga ya. Deh. Nah, kemudian apa? Bulun te genit. Ndeq tekene. Laguq pete si genit ino apa te? Apa aranne teken jek ati apa? Takutne rontok bulun te. Deh. Nah, karena rontok bulun te ino sekeq due pidiah dendene, telune ino dam sampe siq lueq rontok. Pokokne sedikit-dikitne ino telu ino wah kene leq dam. Ya apa ino menjadi syarat minimal tahallul tiga helai rambut. Nah, kemudian ndeq tekanggo selama te ihram ino membunuh binatang sekalipun leq tine ino maksudne ino binatang buruan. Nah, laguq untuk menghindari atau memberikan kepada diri kita ini adalah sifat kehati-hatian, ndeq sampe tegirang nepok lalat, nepok rengit. Nah, karena rengit pun wah araq daraqne. Nah, lalat pun araq daraqne. Atau apa? Apa aranne? Tedes. Tedes pun wah araq daraqne. Dah. Sekalipun kenene membunuh binatang adalah binatang buruan kenene. Ino, leq ulama untuk apa aranne, sifat wara ino hindarin untuk nepok-nepok, nepok rengit, nepok apa. Ndeq tekanggo selama te ihram. Ndeq tekanggo selama te ihram ino metik tumbuh-tumbuhan. Nah, tokol betu ukup leq bawaq loloan jemaq. Tekiq te. Atau ino no, leq Taman Al-Bahjah leq bawaq, ah, tuh. Embot te kan. Ah. Taman leq bawaq tuh. Ino ndeq tekanggo. Deh. Leq selama te berihram. Deh. Nah, ini harus tepade jaga diri, ini perlu diinget ini. Deh. Perlu diinget karena ini larangan-larangan leq dalam berihram. Deh. Nah, kemudian ndeq tekanggo leq ite pade si seninaq semamaq ino bersetubuh leq dalam te berihram. Deh. Nah, sebelumne sunnah. Wajib bahkan. Ngono. Laguq setelahne te berniat ino, ndeq tekanggo. Haram. Bahkan kifarat ino beleq. Ndeqne bau tebayar siq dam-dam mere dam bembeq. Ngono. Harus tebayar dengan dam si beleq. Mere unte. Dah. Beleq kifaratne. Nah, ino harus tejaga. Nah, kemudian leq ite si berihram ino, ndeq tekanggo leq dalam ihram te ino menikahkan, dinikahkan, dan menjadi saksi nikah. Ngono. Contohne jemaq araq leq Arafah. Mbit berkah Arafah, ku nikah leq Arafah, ndeq tekanggo ino. Nah. Nah, leq dalam ihram ndeq tekanggo gawe ino. Nah, ini larangan-larangan si harus tejaga secara syariat. Ndeqne araq larangan secara syariat ino tegawe, maka terkenalah ite pelanggaran. Pelanggaran ino bedue dende. Deh. Dende si pertame ino adalah dam. Menyembelih, ya, menyembelih seekor kambing. Ndeq temompu daraq kepeng te, contohne tetu daraq kepeng te. Baruq ampoq te bait kifarat si kedue, yakni fidyah, memberikan makan fakir miskin Mekah. Ndeq temompu, baruq ampoq tebayar ye dengan puase 10 jelo. Nah. Nen telanggar larangan-larangan ihram secara syariat ini. Nah, nin telanggar larangan-larangan ihram secara akhlak siq ngoneq, fala rafasa wala fusuqa wala jidal. Nin araq hukumna Allah Ta'ala, hukum ini langsung. Nah, ini beratna nin tengiang ihram. Laguq berat tengiang ihram inu, enggak semenjak. Laguq kenikmatan terjamin siq Allah Ta'ala. Wal hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Haji-haji siq teterima siq Allah Ta'ala ini ndeq araq balesan kecuali surga. Nahan diri te enggak dua jelo, laguq surga muq te selama-lamana. Nah, sehingga dendeq sampai teringanang. Beratang diri te, ate tejaga diri te. Sebentar dulu, Pak Ustaz. Ini misal mangkun niki benang-benang niki kan jemaq petok ya niki leh. Lembe. Ndeq naraq masalah ini benang. Oh, ndeq naraq. Ndeq naraq masalah. Siq araq leq diri te, leq awak te. Kan misalnya waktu tekadu niki, niki kan. Terus tahu-tahu petok ya, anu. Maksudnya? Misalnya petok ya mangkaq niki nah kan. Nah. Oh, ndeq naraq masalah. Ndeq naraq masalah. Nilai masalah ihram tu ya ndeq naraq masalah. Siq muncul peketuanan kan ndeq tekanggo ngiang pakaian-pakaian bejait. Ngumbe ceritene meretas haji jemaq keang te. Kan? Iya. Bejait, ya kan? Iya. Atau sabuk. Iya. Ino bukan pakaian aranne. Ino aranne aksesoris. Kanggo. Dah. Maka-maka dene kanggo yang jait tasne jerangne leq tene, sedangkan dokumenne leq tas. Nah, akhirnya balane siq maktab ndeq kanggo teme. Ngono kan susah itu, kan? Nah, nene ini aranne aksesoris. Nah, ini masalah. Siq dene kanggo ino adalah siq menempel secara utuh leq awak te, maraq kelambi, kaos, deh, topong, celana. Ino siq ndeqne kanggo leq dengan siq meme. Nah, ini larangan-larangan ihram. Siq harus de pade tao. Ngono, dah. Pira lekan muli larangan ihram ino? Lekan te beniat, deh, sampai te tahallul. Entah ino tahallul awal atau entah ino tahallul tsani. Mbe tahallul awal ino? Gawe jumratul aqabah. Setelah jumratul aqabah, ino adalah tahallul awal. Apa kena tahallul awal? Sudah mengerjakan, deh, ino salah satu dari perkara pokok haji ino. Nah, contohnya apa? Contohnya ino ukuf. Wah gawe te ukuf. Tono araq tone aran tahallul awal yang dikerjakan setelah mengambil daripada jumratul aqabah. Contohnya di teman Aqabah, langsung kita nang Masjidil Haram. Contoh, tawaf ifadah, sa'i ifadah. Kanggo, yo justru bagus. Ya aranne tahallul akbar aran langsung. Menyelesaikan perkara rukun. Nah, ino kanggo. Nah, nen te wah selesai ino beru. Laguq nen te langsung nang jumratul aqabah berarti ino aran tahallul awal. Apa fungsinya tahallul awal? Membebaskan ite lekan larangan-larangan syariat secara, larangan-larangan ihram secara syariat, kecuali yakni apa? Ndeq teman kanggo nggaulin epeng balen te. Piran apa te bebas? Setelah te selesai mengerjakan rukun haji, wah selesai tawaf ifadah, sa'i ifadah. Ye ino apa ne bebas secara utuh leq dengan-dengan siq gawe perhaji no. Nah. أسماء الحسنى يا خالقنا.